pertemuanta sendah. Jumpa kita ras pernanden-pernanden i ndauh-ndauh nari pe. Selamat berjumpa man banta. Sebagian temanta langa reh ya, tapi ban lit dahin ma. Gundari sipuji Tuhan, hidupku bukannya aku lagi. Nomorna 125. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Yesus hidup, Yesus hidup dalamku. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Yesus hidup, Yesus hidup dalamku. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Terus denga sipuji Tuhan. Marilah bersandar kepada Yesus. 214. Marilah bersandar kepada Yesus, pujian dan hormat berilah pada-Nya. Oleh firman Allah kami terus menang dan harapkan perjanjian-Nya. Sandar, sandar, sandar akan perjanjian Tuhan Yesus. Sandar, sandar, ku sandar akan janji Penebus. Pekerjaan Tuhan dijalankan terus, sambil kuharapkan janji Penebus. Berjaga, berdoa, dan percayalah, kedatangan Tuhan telah dekat. Sandar, sandar, sandar akan perjanjian Tuhan Yesus. Sandar, sandar, ku sandar akan janji Penebus. Mari kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan kami Yesus. Enggo banci kami ipepulungndu i bas wari enda. Enggo banci berekenndu gegeh kami, nadingken kerina kesibuken kami. Kundul kami i lebe-lebendu, gelahna banci Tuhan Yesus, ilayanindu kami arah perkatanndu e. Tuhan Yesus, ngataken bujur kami. Adi banci, pendahinndu ndai ipercayakenndu sebagian man kami. Ngataken bujur kami, Tuhan, banci teh kami, adi idahiken kami dahinndu e, lit janjiNdu si man jimaken kami, maka Kam lalap menyertai kami i bas kerinana kegeluhen kami. E ngenca janjiNdu, Tuhan. E maka berekenlah gegeh kami, gelahna banci i bas pendahinndu ndai lit gegeh kami ban iberekenNdu guna ndahikenca. Layani kami sekalak-sekalak, mulai genduari nari seh asa pagi. Pasu-pasu pe Tuhan Yesus, perbapan si enggo bersedia guna menyiapken makanen kami. Tuhan Yesus, berekenlah gegehna, berekenlah keriahenna. Bage pe bereken Tuhan Yesus gegeh kemampuan kami, kundul kami i lebe-lebeNdu. Pasu-pasu pe suruh-suruhenNdu e, adi enggo isikapkenna perkataNdu guna nehkenca man kami. Bujur Tuhan kami Yesus. Amin. Sada nari kita rende. Memberi pelayanan dengan rela. Cekari sibegiken Kata Dibata. 220. Memberi pelayanan dengan rela, itulah panggilan Tuhanmu. Memberi pelayanan dengan rela, itulah panggilan bagimu. Jangan ikut teladan dunia ini yang menuntut pelayanan diberi, tapi ikut teladan Tuhan Yesus, melayani bukan dilayani. Sibegiken Kata Dibata. Mejuah-juah lebe sekali nari. Enda ken pernandenta peduaken me. Biasana remaja, anak sekolah minggu, pemuda, perbapan, kita si terakhir narban Bible Camp tahun si lewat. Si tetapken 30 kalak kita sange, kuakap 31. Enda pe 37 ngenca kita. Engka maka bage? Bage ri, kuakap lit deba-deba nungkun-nungkun. Si bas pusuh kami e me gelah kita lebe banci sisampat-sampaten, sipegegeh-gegehen. Pas nge cakap Karo e? Saling menguatkan bage me. Jadi maksudna gua, enca enda siban kari kem pernanden, siundang kerinana pernanden seperjanjianna. Yang muda, yang tua, kita jadi pelayan. Siap kalian? Mama Timoti siap? Bagus. Mama, apa mau kutanya? Mama Apia nggak di sini dia? Oh, nggak datang dia ya? Iya. Itulah tujuan kita. Iya, supaya bertambah kekuatan kita dulu. Baru sama-sama kita melayani lebih banyak ibu-ibu. Mau kita sama-sama? Cuma tiga orang yang jawab pun. Mau kita sama-sama? Bujur mbue ya, perbapan pe enggo semangat masak untuk kita. Kita pula loyo-loyo. Malah cocok ari, e me lebe. Jadi, nanti kalau sudah selesai ini, aku siap membuat bagaimana cara memimpin kelompok PA. Jadi, akan diundang semua kita, belajar kita bagaimana cara memimpin PA. E maka siundang kerinana pernanden seperjanjiannya, enggo beluh kita mimpin PA. Kalau bisa nanti waktu kita belajar bagaimana memimpin PA berkelompok itu sampai praktek kita. Lit si mperdiatekenca. Udahkah bagus gitu ya? Mau kita ya? Yuk, bujur. Jadi sekali enda mulai jam 3 sampai besok selesai makan masih ada satu session lagi. Jam 3 atau jam setengah 3 kita besok selesai dan pulang. Mari sibuka bahanta si pertama. Jadi ban PA pernanden lagi kita belajar tentang diberu. Ntah pe pernanden. Si pertama kerna Lidia. Mari sibuka Alkitabta, Pustaka Si Badia, i bas Kisah Rasul pasal 16. Kisah Rasul pasal 16 ayat 6 seh ku ayat 15. 16 ayat 6 seh ku 15. Enggo sidat? Bergantian kita membacanya ya. Aku ngoge ayat si ganjil, kena ngoge, aku ngoge ayat si genap, kena ngoge ayat si ganjil. Paulus ngaloken pengenehenen i Troas. Perbahan Kesah Si Badia e ngambati Paulus ras teman-temanna meritaken Berita Si Mehuli i Propinsi Asia, e maka lawes ia arah Perigia ras arah Galati. E maka lawes ia ku Troas arah Misia. Iya, enak ini ya, aku ulangi ya. "Marilah ku Makedoni, sampati kami," nina me. Kuterusken ayat 10. Kenca Paulus ngaloken pengenehenen e, mintes kami ersikap guna berkat ku Makedoni, sabap tek kami maka Dibata nuruh kami meritaken Berita Si Mehuli man kalak si ringan i Makedoni. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Kurang denga kuakap mantapna kita menjiwaisa, e maka aku ka ngoge kenca sekali nari, ya. Paulus ngaloken pengenehenen i Troas. Perbahan Kesah Si Badia e ngambati Paulus ras teman-temanna meritaken Berita Si Mehuli i Propinsi Asia, e maka lawes ia arah Perigia ras arah Galati. Kenca seh ia i perbalengen Misia, lawes atena ku propinsi Bitinia, tapi Kesah Jesus ngambati ia. E maka lawes ia ku Troas arah Misia. I bas berngi e, Paulus ngaloken sada pengenehenen. I bas pengenehenen e idahna sekalak kalak Makedoni tedis janah erdilo man bana nina, "Marilah ku Makedoni, sampati kami." Kenca Paulus ngaloken pengenehenen e, mintes kami ersikap guna berkat ku Makedoni, sabap tek kami maka Dibata nuruh kami meritaken Berita Si Mehuli man kalak si ringan i Makedoni. Lidia si ringan i Pilipi tek man Jesus. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sabap iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Sampai di situ saja ya, sampai ayat 15. Ertoto kita sekali nari ya. Tuhan Jesus, si enggo keke i bas si mate nari, e me si iberitaken Paulus i bas Injilna. I bas kematenndu ras kekekenndu enggo italukenndu dosa ras kematen e. Kam me Dibata kami. Kami pernanden si pulung i bas karaben wari enda, pulung ate kami dua wari. Enggo itadingken kami dibata-dibata kami si deban. Kam ngenca pengarapen kami. Ban dage Tuhan Jesus, alu dem pasu-pasundu e ialoken kami. Ban dage Tuhan Jesus gelah arah kegeluhen kami. Banci kalak si deban pe ngaloken pasu-pasundu e. Ban la turah kiniteken kami. Ban la turah pengarapen kami. Ban la idalani kami geluh kami i bas persadan kami tiap-tiap wari ras Kam. Bagai bunga api yang kecil, yang membesar nyalanya, segera kelilingnya merasakan hangatnya. Bage me ban Tuhan Yesus kegeluhen kami. Tuhu-tuhu erkiniteken kami man bandu. Idalani kami geluh kami i bas persadan kami ras Kam, i bas kiniteken kami ras Kam man bandu. Dungna ise pe i rumah kami, ndeher ras kami, Tuhan Yesus, igejapna kekelengenndu e. Ras pe bagi Lidia, isi jabuna pe ikut tek erkiniteken man Dibata kalak Israel ndai. Ras pe erguna ia ras rumahna. Jadi, ingan i ja Injil Tuhan Jesus seh ku doni bagin si debanna. Enda me kerincuhen kami, enda me pemindon kami, enda me pertoton kami ras-ras i bas karaben wari enda. Igejap kami, Tuhan Yesus, lit nge baban geluh kami. Tuhan Yesus, izinkanlah kami duduk dengan tenang, mulai sore ini sampai besok jam 3. Layanilah kami, Tuhan Yesus. Sedalam mana pun kesusahan dan pergumulan kami, Tuhan Yesus, gelah lit gegeh si mbaru ialoken kami, i bas Kam nari Dibata kami. I bas gelarNdu kami ertoto mindo. Amin. Enggo sioge ndai, ya. Kubacakan, lit kuban jenda pendahuluanna. Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 6 seh ku ayat 15. Jadi, si man peratenken kita yang akan kita perhatikan, e me kerna kegeluhen Lidia, sabap lit nge latar belakangna penginjilan Paulus, ya. Kuogeken. Perbahan Kesah Si Badia ngambati Paulus ras teman-temanna meritaken Berita Si Mehuli i Propinsi Asia, e maka lawes ia arah Prigia ras arah Galati, enggo sioge ndai. Kenca seh ia i perbalengen Misia, lawes atena ku Propinsi Bitinia, tapi Kesah Jesus ngambati ia. E maka lawes ia ku Troas arah Misia. I bas berngi e Paulus ngaloken sada pengenehenen. I bas pengenehenen e idahna sekalak kalak Makedoni tedis janah erdilo man bana nina, "Marilah ku Makedoni, sampati kami." Kenca Paulus ngaloken pengenehenen e, minter kami ersikap guna berkat ku Makedoni, sabap tek kami maka Dibata nuruh kami meritaken Berita Si Mehuli man kalak si ringan i Makedoni. Jenari erlayar kami ku Troas, i Troas nari ku pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta. Enda enggo kap tulisan terus me. Ku darat kuta, ku tepi lau, sabap iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je, sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindona kal gelah kami kesilang ku rumahna. Latar belakangna enda lebe ya pelayanan Paulus. I ja ia atena berkat ku Bitinia nina me. Kugambarkan supaya tambah pengetahuan kita ibu-ibu peta ya. Enda Jerusalem, bagian selatan. Enda Galilea, terjang je me enggo sieteh ari. Di sinilah orang Israel kan waktu itu. Jadi, enca i bas pengogenta enda, enggo jenda ia Paulus ndai. Enda me gelarna Asia Kecil. Adi gundari enda gelarna Turki. Tambah sikit ya pengertian kita ya. Iya, Asia Kecil daerah ini, negaranya sekarang Turki. Jadi, i jenda me ia Paulus ndai, atena berkat ku arah sini, arah utara, Bitinia. Kesah Yesus, Kesah Si Badia ngambati ia. Enda si pertama lebe. Jadi suruh-suruhen Dibata ndai, Dibata si ngaturken perdalanen pekabaren Injilna bagi ari. Kam suruh-suruhen Dibata ngabarken Injil, Ia atena ngaturken ku ja kam lawes. Ise atena idahindu. Pas bage? Sampai dia, di sini dia. Atena ku Bitinia. Tapi iambati Kesah Yesus, Kesah Si Badia. E maka bernina lit sada pengenehenen ialoken Paulus i bas Dibata nari. Kai? Di sini dia. Ini Troas, inilah daerah Makedoni. Udah ya? Ini daerah Makedoni. Bernina idah Paulus sekalak i jenda, ia i jenda. Ini darat, ini darat. Jadi ngepar bagene, "Mari ku jenda, sampati kami." Itulah penglihatan yang diberikan Tuhan kepada Paulus. Enda i bas Dibata nari. Arah pengenehenen ndai, tek kami maka Dibata nuruh kami gelah lawes kami ku Makedoni. Enda Lukas nulissa. Jadi tim Paulus ini kemungkinannya Paulus, Lukas si nuliskenca, karena katanya kami. Njage Silas nanti sama-sama dia dipenjarakan ya. Ini pengenalan kita akan isi Alkitab ya. Ini tadi Jerusalem, ini apa? Galilea. Ini sudah daerah Turki. Pekabaran Injil pertama daerah di sini dia. Pekabaran Injil kedua sudah di sini, ketiga sudah sampai di sini nanti ya. Jadi pengenehenen ndai disimpulkannya, Dibata nggit kami ngepar ku jenda. Jadi mereka berlayar. Macah kena berlayar, tara kai? Kapal. Itulah dulu. Tak ada Honda, tak ada becak mesin. Berlayar begini. Dari sini berlayar sampai dia di pulau kecil di sini, Samotrake nina. Jadi pepagina iterusken kami nina, berlayar juga itu, sampailah kami ke Neapolis. I Neapolis nari erdalan nahe kami ku, itulah dia. Naik apa dia mula-mulanya? Kapal berlayar, kemudian jalan kaki. Itulah pekabaran Injil Paulus dulu. Jage kuni, berapa jauh Neapolis dengan Filipi? Sekitar 15 kilometer. Jauh ya. Itulah dulu, karena kita pernanden, kita nanti mau belajar Lidia, tapi sekaligus kita belajar ilmu bumi ya. Mari kita lihat apa bagian kita. Oh, yang dalam kotak ininya pendahuluannya. Kenca Paulus ngaloken pengenehenen i bas Dibata nari, tah pe Kesah Si Badia, gelah ia lawes ngabarken Injil ku propinsi Makedonia, mintes ia ras teman-temanna ersikap guna berkat. Erlayar ia i Troas nari ku pulau Samotrake. Bisa ya? Dari Troas, pulau Samotrake. Pepagina terus ia ku Neapolis. Ini naik apa? Masih lanjut naik kapal. I Neapolis nari, gua nina, erdalan nahe ia ku Pilipi. I Pilipi lawes Paulus ku ingan ertoto kalak Jahudi. I je jumpa ia ras piga-piga diberu. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Sampailah kita kepada Lidia yang mau kita pelajari ya. Mari sioge ayat 14. Di sini bahasa Indonesia dibuat si Eci. Kami semuanya bahasa Karo, Eci. Ayat 14, nande Anes ngogekenca cakap Karo. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Pungu rupana, ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Oe, mari kita lihat pelan-pelan, tapi kalau bisa cepat. Ise kin Lidia enda? Kalak kai ia? Kalak Jahudi? Junani, tahu kita ya, bukan orang Jahudi. Adi Timotius, nandena kalak Jahudi, bapana, gitu deh ya. Jadi Lidia enda labo kalak Jahudi, tapi kalak Junani si ersembah man Dibata. Maksudna kai enda? Lit kita si banci nurikenca. Kita kan saling pegegehi, gelah ula khotbah aku. Kai ertina kalak Junani si ersembah man kalak Jahudi? Bisa nanti kutambah, Mama Jessica. Langa ia ersembah man Tuhan Jesus. Lit si nambahkenca? Kutambah ya. Kalak Junani si ersembah man Dibata. Dibata i je e me Dibata si nggeluh, Dibata kalak Israel. Ia kalak Junani. Kalak Junani enda lit sembah-sembahenna. Gelarna Apollo, dewa. Kuoge buku, ersenina ia ras Artemis. Inget kena ise Artemis? Mama Tari? Iya, dewa yang disembah oleh orang Epesus. Besarlah Artemis, gitu mereka sebutkan waktu terjadi keributan itu ya. Jadi dia Apollo, dibata-dibata si isembah kalak Junani kuno enda, saudara kembar dia dengan Artemis, anak dewa Zeus, enda me ia. Kita ma lit ka dibata-dibatanta, ope denga si tandai Tuhan Jesus ari. Iya kan ya? Dibata erlempang katanya. Dibata mate sada wari, Dibata batang galuh. Jadi Lidia enda kalak Junani lit sembahenna Apollo gelarna, labo Artemis Junani kuno. Tapi ia enggo ersembah man Dibata. Enda me ia. Udah jelas sampai di situ ya. Kita lanjutkan, i ja nari kutana. Bisa satu orang? Tiatira, kutunjukkan Tiatira dalam map ya. Ini dia. Jadi ia labo kalak Pilipi. Ini Asia Kecil atau termasuk juga Timur Tengah dibilang sekarang ya. I jenda nge ia. Ada yang tahu kira-kira daerah ini apa cirinya? Ada? Tujuh jemaat di Wahyu, di sini dia. Tiatira, apa lagi? Iya, Sardis dan yang lain-lain. Sekitar di sinilah itu. Tapi itu di kitab Wahyu ya. Di sinilah Tiatira, kampungnya si Lidia. Jadi, kapan dia pindah ke Pilipi, tidak dikatakan. Tapi di dalam bacaan kita, enggo ia i Pilipi. Enggo jelas ari? Iya, kita teruskan. Kutana i Tiatira nari, sada nari, sekalak i bas diberu-diberu e nina bage. Ini tidak jelas apakah dia single atau enggo ia erjabu lit perbulangenna, la ikataken je. Tapi ini tidak mengganggu kita ya. Jadi kai dahinna? Oe. Perbinaga uis loak? Iya, bisa kita bayangkan ya. Kalau aku dulu di Medan masih anak gadis aku, ada bibiku jual brokat dia. Baju kawin, semua yang mahal-mahal cuma jualannya. Dia ngambil grosir dari Kampung Keling. Beginilah kira-kira ini ya. Pedagang tinggi dia, bukan pedagang kaki lima. Orang hebat, koneksinya tinggi, banyak. Inilah yang namanya si Lidia ini, yang permulaan, ya. Kai ndai? Ia kalak Junani si ersembah man Dibata, lit sembah-sembahenna enggo tadingkenna. Janari kucakna Tiatira nari, i ja Tiatira? Ndeher ku jemaat yang tujuh itu, ya, yang di kitab Wahyu. Jadi kai dahinna? Dia pedagang. Ia la perjuma bage nande Fitra. Ia bage nande Anes perbinaga uis. Tapi lebih merga binaga si Lidia asangkan binaga nande Anes. Siterusken ya, nomor 2 kita perhatikan. Kari adi lit ate kena tambahken, tambahken ya. Adi lit sungkun kena, ate kena sungkun ya. Bagian kedua. Ini, mari kita buka ayat 15. Nande Lisa, baca ayat 15 bahasa Karona. Ia ikeridiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna, maka nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah, kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Ini setuhuna, enda setuhuna labo ayat 15, maaf ya. Kubuat ayat 14 akhir. Jadi seharusnya 14b itu di depan angka 2 itu. Jadi banci sinin ayat 14 terakhir. Enggo idah kena? Sudah ya. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Kira-kira kai si ikataken Paulus enda, kena nafsirkenca? Cerita kai? Ya? Cerita Tuhan Yesus, kata Mama Eci. Ada yang lain dari situ? Yesus e me Dibata. Kalau sama Timotius, baru-baru kita belajar itu ya. Injil yang kuberitakan ialah Yesus Kristus yang bangkit. Sekitar inilah. 1 Korintus 15, 3 dan 4 disimpulkannya, "Apa yang sangat penting sudah kusampaikan kepadamu, yaitu bahwa Kristus telah mati untuk dosa-dosa kita. Kristus telah dikuburkan, Kristus telah bangkit." Jadi kalau Paulus berdiri, inilah yang disampaikannya. Labo cerita si debanna. Iya, italangi Tuhan. Kai nina jenda, ukurna ntah pusuhna nina? Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ban italangi Tuhan pusuhna, e maka tutus kal atena megiken kai si iberitaken Paulus, Injil si iberitaken Paulus ndai. Lit tambahenken kena, man tambahenken kena. Ada yang kalian mau tambahkan? Cukupkah kalau Tuhan membuka hati? Sebelum aku masuk poin selanjutnya. Aha. Aha. Iya, harus begina Injil, ban talangi Tuhan ukurna, e maka ibegikenna Injil. Lebih dari situ kalau aku lihat ya, dia orang Yunani, dia bisnis yang hebat, pasti dia sibuk ya. Tapi wari Sabat, reh ia ku ingan pertoton, reh ia ku PA pernanden. Karena nggak ada perbapan dibilang di situ ya. Iya. Aku merenungkannya ini, meherga bas ia kegeluhen pertendin. Inilah bagiku. Ini orang pernanden si bagenda tidak membiarkan kesibukan, tidak membiarkan apapun erbahanca pertendinna enda menjadi lapar. menjadi tidak diisi. Wari Sabat lawes ia ku, belum tahu dia ada penginjil datang. Ue, bukan diundang orang ini, Paulus bukan diundang. Dibata, Kesah Yesus ngatakenca, "Nurusa ku je." Jadi, siidah jenda Dibata nalangi ukur Lidia, tapi Lidia pe merincuh, muas. Me si inget Sakeus me, gua kin Sakeus. Mamak Timoti bisa? Sakeus itu kayak mana? Kalau yang sejajar dengan ini? Betul kali 100%. Yesus reh ku kuta Jeriko, tapi dari Sakeus. Udah bisa letak ini sama kita? Iya. Tapi dia mau tahu kalak kuga kin Jesus e. Lit penghalangna, lit. Jelma si nterem, cepat-cepat dia kalau di film itu kita lihat ya, itu pun nggak dapat. Carinya jalan, nangkihina batang kayu. Kalak si kuga kin Jesus e ini di pihak kita. Enggo cukup je? Iya ya. Kadang-kadang kita biarkan yang lain, izinkanlah Tuhan memperbaiki kita. Lidia la ipediatna, lawes ia ku ingan ertoto. Je me italangi Tuhan pusuhna, ukurna, e maka iperdiatekenna kai Injil si iberitaken Paulus. Seh je me bagin si e, jage seterusna, bagin nomor 2 enda, reh persuruhen Dibata ngabarken Injil. Jage, enggo pesikap Tuhan pusuh Lidia. Kerna Lidia sendiri, reh ia ku rumah ertoto, e maka ibegina Injil si iberitaken Paulus, dungna jadi ia erkiniteken. I ja nari sieteh maka ia jadi erkiniteken? Setengah PA kita ya. Mama apa ku? Mama Ditra nya? Banci kusungkun kam, kalaupun nggak bisa, nggak apa-apa. Jenda kata, kukataken jenda, aku yang membuat ya. Dungna sahun Lidia enda erkiniteken. Bas pengogenta enda, i ja banci siidah makana tuhu ia erkiniteken? I ja banci idahndu maka Bapak Ditra enggo jadi erkiniteken? Pasti ada cirinya kam, ya. Oh, perbulangenku enda. Gitu ya. Jenda i ja banci? Ayat 15 e. Banci ogendu, Mamak Ditra? Ayat 15. Kalau aku membaca ini, ada sesuatu yang bukan biasa saja. Yang kuat arusnya dari dirinya. Satu, adi pindona ia iperidiken, e labo bage jenda. Terus makan-makan selesai itu, bukan. Ini kesaksian sama orang, makana aku lanai Apolo Dibatangku. Enggo idah kena, ini bisa ada tantangan sama dia. Nggit ia iperidiken, e sada. Ningku ndai ada sesuatu yang tidak biasa. La seje saja, kai nina? Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku. Siterusken ras-ras kita ngogesa, dua ya. Ipindokenna gelah kami kesilang ku rumahna. Beginilah Lukas mengungkapkan si Lidia ini. Ipindona nina, "Adi iakapndu, iakap kena maka aku enggo tuhu-tuhu erkiniteken tek man Tuhan, ku Kupindo kesilang kena ku rumahku. Dia mau, bukan dia yang mengatakan, pas nge bage? Maka aku enggo erkiniteken, tapi nggit aku ngidahsa bagaimana pandangan hamba Tuhan ini. Udah kudengarkan Injil yang diberitakannya. Enggo kin ia pe enggo tek maka aku enggo sah erkiniteken. Itu dia dorongannya. Jadi kalimat terakhir, ipindokenna kal. Sampai Paulus mengiyakan. Dengan mengiyakan itu, Paulus ngatakenca, "Tuhu-tuhu kuakui maka kam enggo tuhu-tuhu erkiniteken man Tuhan." Begitu artinya, ya. Inilah dia Lidia. Saya teruskan. Ayat 40, mari sioge mulihi. Enda ise ngogesa? Nande Bima. Selalu aku nama kecilnya kupanggil, sekarang nama anaknya. Nande Bima, ayat 40. Pasal yang sama. Ini salah kami. Ayat nomor 3 itu enggak di situ lagi, sudah tadi di atasnya, ya. Jadi ayat 40 enda, kai banci sinin i jenda? Itadingken Paulus ras Silas penjara e jenari lawes ia ku rumah Lidia, kenca jumpa ia ras senina-senina si sada kiniteken. Kai nina, sudah disamakan Lukas. Lukas, Paulus, Silas, ras kalak Pilipi enda sada kiniteken enggo ia. Janah kenca itetapkenna ukur senina-senina e, berkat ia nadingken kuta e. Bagian A-nya itu, itadingken Paulus ras Silas penjara e, jenari lawes ia ku rumah ia. Ini kita tafsirkan. Apa yang sudah terjadi kemajuan, Mama Ria? Bisa? Ndai ia ku rumah ertoto. Ibegikenna Injil si iberitaken Paulus. Dungna enggo erkiniteken ia, ipindokenna man Paulus, "Adi iakapndu aku enggo tuhu-tuhu erkiniteken man Tuhan, kesilanglah i rumahku." Gundari Paulus ras Silas enggo ndarat i penjara nari, kita nggak baca itu ya. Enca ndarat ia i penjara nari, ku ja ia lawes? Ku rumah Lidia. Bagaimana kam menafsirkannya, Mama Ria? Bisa kuat sikit lagi? Enggo seri ia. Enda Lidia ntah Paulus? Oh. Ise nari kita nambahkenca? Pas kal. Ma bage nina ndai, coba kita baca pelan-pelan. Itadingken Paulus ras Silas penjara e jenari lawes ia ku rumah Lidia, kenca jumpa ia ras, iya, rumah Lidia enggo jadi ingan perpulungen. Maju lagi dia, ada dorongan terus. Nggeluh ia i bas kinitekenna, nggeluh ia terus i bas persadanna ras Dibata ndai. Bukan la terjang iperidiken saja. Pas bage. Maju dia terus kan? Nande Penika? Iya kan? Enggo jadi ingan perpulungen rumahna ndai. Adi selanjutna, enggo jadi ingan pebelangken Kinirajan Dibata. Pusat misi Paulus sudah dimulai dari tempatnya Lidia itu. Jadi adi sinin peta enda, ini satu benua ya, Asia kurasa. Ini kesingingan ini, apa itu? Putin itu, negara apanya Putin itu? Rusia. Rusia ke sini. Ini sudah Eropa. Jadi, melalui seorang ibu ini, perempuan ini, Lydia ini, yang dari sini, Injil enggo masuk ngepar ku satu benua. Dikira tadi kecil saja, ya. Benua cuma lima, ya. Amerika, Eropa, Asia, Afrika, satu lagi Australia. Itulah. Dari satu benua ke benua lain, dari awal tidak dilihat itu. La kitik pernande ndai diberu ndai. PA bibelken kita yang permulaan ini yang berkesan sama kita. Ya kan, Nande Lisa? Nande April, mana kam Nande April? Iya kan? Bukan lemah pernanden itu, kuat adi ia cinder bas kinitekenna. Inilah saling pegegehi. Supaya iman kita itu kita jalani ada dampak guna kinirajan Dibata. Ada cerita Tuhan Yesus dalam hidup Lydia. Mau ada cerita Tuhan Yesus dalam hidup Nande Ekel, kalau dia mau. Ini kita undang lebih banyak. Kami harap kita masing-masing jadi pemimpin kelompok PA, ya. Mau kan? Nanti kita undang lebih banyak ibu-ibu perjanjiannya, kita melayani mereka. Iya, ada dorongan terus. Sampai di sinilah. Seh jenda me banci kupeseh kata Dibata enda. Ada lagi kah yang mau kusampaikan? Ada kesimpulannya kubuat di sini, ya. Lydia sekalak diberu, aminna ia sekalak perbinaga si sibuk, kegeluhen pertendin meherga bas ia. Wari Sabat reh ia ku ingan ertoto, enca ia erkiniteken isaksikenna alu nggit ia iperidiken. La terjang i je saja, rumahna enggo jadi, tadi dibilang Mama Fitra apa? Ingan perpulungen si sada kiniteken. I jenda enggo jadi ingan Paulus nerusken pendahin misina. Rumahna enggo jadi ingan, kuban kap jenda, perpulungen ntah pe enggo jadi gereja. Lit cerita Tuhan Jesus i bas kegeluhen Lydia. Banci sikataken arah ia memasuk Injil ku benua Eropa. Banci sihapalken ayat enda, adi la sihapalken, sioge dua kalilah gia, ya. Kisah Perbahanen Rasul-Rasul pasal 16 ayat 15. Enggo dat kena, sioge ras-ras, ya. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna. Jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah silang ku rumahku." Ipindona gelah kami kesilang ku rumahna. Sekali nari sioge. Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 15. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindona kal gelah kami kesilang ku rumahna. Masih ada waktu kita sikit, aku mau ngajar kita apa kita sudah tahu. Ada satu nyanyian, Bunga Api Kecil, apa itu? Membesar nyalanya. Segera kelilingnya merasakan hangatnya. Bagenda me adi sekalak pernanden enggo erkiniteken, nggeluh ia bas kinitekenna, terasa hangatnya kepada sekelilingnya. Kepada isi jabuna pe nggit ia iperidiken. Anak kutana pe enggo jadi erkiniteken. Arah ia pe Paulus enggo banci nerusken perdalanenna. Kita nyanyi itu, Inggit, nomor berapa itu? 39. Iya. Bagaikan bunga api yang membesar nyalanya, gerak kelilingnya kan merasa hangatnya. Begitu kasih Allah saat kau alami, mendorong kau menyatakan pada semua orang. Bagai bunga api yang membesar nyalanya, segera kelilingnya kan merasa hangatnya. Begitu kasih Allah saat kau alami, mendorong kau menyatakan pada semua orang. Di sini dibilangnya saat kau alami, kita ganti kaunya jadi ku, ya. Saat ku alami mendorongku, gitu ya. Kita nyanyikan sekali lagi. Bagai bunga api yang membesar nyalanya, segera kelilingnya kan merasa hangatnya. Begitu kasih Allah saat ku alami, mendorongku menyatakan pada semua orang. Kuakap lit denga piga-piga menit nari, 2 menit nari. Adi lit kita nambahkenca ntah pe penungkunen. Marilah. Maunya kita maju seperti Lidia. Akhirnya ada cerita Tuhan Yesus. Aku ingatlah Mama Lisa ini memulai di Pancur Batu itu, ya. Ya, dari mulai tidak ada. Bahan PA. Bahan PA. Dari cerita ini. Aha. Pertanyaannya kita tulis. Ditulis sekarang? Supaya nanti PA kan. Oh, nanti malam kita PA. Lit kita maba polpen, adi lit si la maba polpen, aku punya, di sini ada dua. Banci nge turikenndu. Banci nge turikenndu. Turikenndu. Sejauh ja nge. Sejauh ja nge. Banci nge turikenndu sejauh ja nge. Pengaruh kinitekenndu enggo. Sejauh ja nge pengaruh kinitekenndu. Ayat 15 dan 40 bage bidadari. Kinitekenndu ayat 14. 15. Oh, 15 ada ya? Dan 40. 15 ras 40. 40 bage Lidia ndai. Ya. Bagi Lidia ndai. Ya. Ulangi penungkunna ndai. Banci nge iturikenndu. Sejauh ja nge pengaruh kinitekenndu. Ayat 15, 40. Bage cerita Lidia ndai. Jelas? Kuogeken sekali nari. Banci nge turikenndu, sejauh ja nge pengaruh kinitekenndu. Ayat 15 ras 40 bagi Lidia ndai. Enda kari banci sidiskusiken, sibagiken. Asa ja nge pengaruh kinitekenku. Oke, kedua. Kedua. Uga dauhna. Uga dauhna usaha Tuhan Yesus maka Lidia ndai Usaha Tuhan Yesus erkiniteken. Oh, maka Lidia ndai banci seh itandaina Tuhan Yesus. Banci seh itandaina Tuhan Yesus. Ya. Tuhan Yesus. Ayatna, ayat 6. Ayat 6. Ayat 6, 7, 9. 7. Ayat 6. 9. 7. 9. 9. Udah cukup lah dulu, Pak. Ayat 6. Dua. Sarina. Sarina. Ayat 3 enda. Ayat 15 ya, italangi Tuhan Dibatana sih. 14b kurasa. Ya, 14. 14b ya. Ya. Ma idahndu usaha Dibata, Tanta? Uga ndauhna usaha Tuhan Jesus, maka Lidia banci seh itandaina Tuhan Jesus. Ya. Si nin enda i bas ayat 6, Ya. ayat 7, ayat 9, Ya. ayat 14b. Ya. E kari sidiskusiken. Ini nomor 1, yang tadi nomor 2. Yang ini nomor 2, ini nomor 1. Lagi. Enda nomor 1? Iya. Oh, terbalik jadinya. Terbalik. Usaha Dibata lebe, nah. Iya, usaha Dibata. Malah serasa penuh-penuh. Lang, lang. Ulangi coba. Penungkunen nomor 1. Uga ndauhna usaha Tuhan Jesus, maka Lidia banci seh itandaina Tuhan Jesus. Ya. Ayat 6, 7, 9, 14b. Ya. Nomor 2. Banci nge turikenndu, sejauh ja nge pengaruh kinitekenndu. Ayat 15 ras 40, bagi Lidia ndai. Ya. Jadi dibagikan nanti ya. Sejauh mananya pengaruh kiniteken Nande Ekel ini? Umpamanya, nggak bisa kusebut nama kalian semuanya. Gitu ya. Nggo dung. Ertoto kita. Tuhan Yesus, ngataken bujur kami di tengah-tengah dunia yang banyak bencana alam, peperangan, dan kerusuhan, Tuhan melindungi kami. Banci denga kami pulung pernanden i perjanjianna enda kundul. Alu tenang icakapken kami kataNdu, igejapken kami pasu-pasuNdu, iberekenNdu pengangkan man kami. Terusken dage Tuhan Jesus masu-masu kami i bas karaben wari enda bage pe seh berngi, bage pe seh pagi. Selanjutna enda ibegiken kami kerna Ester. Pasu-pasulah waktu enda, gelah terus KesahNdu si Badia dem i tengah-tengah kami, masu-masu kami. Amin. Gerak-gerak kita baru Ester. Mama apa nanti, Mama Tari?